Канмалли кунсенче Мускавра «Единая Россия» партийӗн 17-мӗш съезчӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне пур регионтан 2500 делегат хутшӑнчӗ, ҫав шутра Чӑваш Ен ушкӑнӗ те. Ҫулталӑка пӗтӗмлетнӗ май малашне хӑш енӗпе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Тӗп тема 2018-мӗш ҫулта Раҫҫей Президенчӗн суйлавне ирттересси тата суйлав программине йышӑнасси. Съездӑн пӗрремӗш кунӗнче партин суйлав программине тишкерсе тухрӗҫ. Ҫак документа Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ертӳлӗхӗ пӗлтӗр ҫирӗплетнӗ. Халӗ вара ҫулталӑкра ӑна еплерех пурнӑҫа кӗртнине тишкерчӗҫ. Партин аслӑ пухӑвӗнче яланхиллех тӗрлӗрен сӳтсе явупа тавлашу лапамӗсем йӗркеленӗ. Социаллӑ политика лапамра, калӑпӑр, ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗне ӳстерес тесе тумалли ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Ҫак площадкӑсенче пурнӑҫа пурнӑҫра сиксе тухакан ыйтусем, пурнӑҫри проблемӑсем, пирӗн ҫынсен пурнӑҫне тата лайӑхрах мӗнле ӳстерес тата лайӑхрах тӑвас ҫак ыйтусене пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак дискуссионный площадкӑсенчи ыйтусемпе татса панӑ ыйтусемпе малалла ҫӗнӗ решенисем пирӗн пурнӑҫа тата ҫирӗпрех, лайӑхрах тума йышӑнаҫҫӗ. Партин тӗп канашӗ ҫитес ҫулхи программа проектне улшӑнусем те кӗртрӗ. Пӗр пек юхӑмпа ӗҫлекенсене пӗрлештернӗ хыҫҫӑн пурӗ 14 тӗп ҫул-йӗр палӑртса хӑварнӑ. Раҫҫей Президенчӗ тӑрӑшнипе ача сачӗсене ҫӗклеме 130 миллиард тенкӗ кайнӑ. Тепӗр 25 миллиард виҫӗ ҫултан кӗҫӗннисене ача пахчине ҫӳреме май туса пама каять. Чӑваш Ен те парти проекчӗсенчен пулӑшу хастар илет. Тавралӑха хӑтлӑрах тӑвас, шкулсемпе ача сачӗсем хӑпартас ӗҫре федераци пулӑшӑвӗ хальхи вӑхӑтра та килсе тӑрать. Ача-пӑча сиплев ҫурчӗсем те ҫӗнелеҫҫӗ. Съездра иртнӗ пленарлӑ ларура Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тухса калаҫрӗ. «Единая Россия» ытти партисем йышӗнче ӗҫӗсемпе палӑрнӑран малта пырать, терӗ вӑл. Халӑхпа пӗр шухӑшлӑ пулса чылай йывӑрлӑха ҫӗнтерме пултарнӑ. Раҫҫей тулашӗнче те тӗнче шайӗнчи ыйтусене татса пама тӑрӑшнӑ, палӑртрӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Съезда пӗтӗмлетнӗ май делегатсем Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗнче Владимир Путинӑн кандидатурине ырласа уншӑн ӗҫлессе пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Игорь Зверев.